Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Okay. Basi kushaka ndalama. Ai, hamna zipezi. Hamna zipezi. Yeye mwapeza jimangale. Hadi atengere. Wina athandize. Kumbuye sababu. Ache. Sunta bangi. Agogo ndatengere. Kadi si kamera hadi kulanda chipambi. Yeah. Abu Chumai. That? Come on, yeah? I never.
Oh. Oh. Yeah. Okay. Choyamba dzina lanu ndikuziwene kumaso udera umene mucho. Ine ndine Felix Adaki. Kochokera ndi kwenikweni ndi kumulanje. Ya kumamplanta muno timangobwera kuzasaka ndalama ndimayimba ineyo. Ya ndimayimba gitala. Ya ndi akazi yanga. Ndi akazi yanga wasala kuchilimba chifukwa timachita lendi kuchilimba. Ya Inuyo ndino mmodzi mwa anthu amene machita mwayi olandira chimanga chimenechi. ya Zikutanthauza chani kwa inuyo komanso ndi banja lanu? Ineyo ndithu kumbali ya ineyo ndili kuyamika Ambuye chifukwa malingana ndi mmene timavutikira kuti tipeze ufa. Chifukwa ufa ndiye umatiko kamanja kwambiri. Koma tsopano apa mwina tiyesa kumasunga kuti ndalama pang'ono kuti mwina munthu yopita kumulanje tikathe kudani ku kadi ya bwino. Ya Mwina mawu amene mungakhale nawo kwa anthu enanso amene akumana ndi vuto la chakudya ngati mmene mukumana nawo, mawu anu akakhala. oho ine mawu anga ndikanapempha Mulungu kuti asonyezenso anthu othandiza otere kuti wasonyezenso kwa iwowa kuti tsiku lina nawonso adzapeze mpumulo monga ndawupezera ine. Ya Komanso thandizo limene likubweratu tikuti mawa ndi chaka cha nyuwani nyowe. Mulumikiza bwanji thandizo limene ndi nyowe? Oho thandizo limene ndilopambana kwambiri chifukwa chona kuti mawa ndikanakhala ndikusaka kumene kuli ufa koma sindisaka ndidzangopeza yandiwo kaya ndifuna kukhwasula ndikhwasula ndithu. Ziko Zotenge? kulowera gate ili kuli awa apita wakalandira ikatenja gaimo libwera tikufuna lisinde style iyo tena akalandira alongomaliza ajabu tuyamba Chilomoni MPC ground.
ifeyo ngati anthu okhala kuno ku Chilomoni chiona chinthu cha ulemu kwambiri kuti mwafika nkuzaganiza kuti mwina anzathu akuchilimba tithe kuwagaira chimanga kudera kunoko. Mosataya nthawi bwana Vice President kuti muyankhule mfaniso. Agnes Mario XX Christina Amanda James Teresa James Teresa 65 Habati yaenda Emmanuel Omase Samson Magoa Ana Magoa Nanga kuyankhula ukoko Mariro Agnes Mariro. Bali Mariro XX 7XX ID number imene kumabedo. Samson na Magoa Samson na Magoa akwakuzi bangono kama sisi ole ngakadiso wakulu wakula zile Samson na Magoa. Manthaba makhala Blenda Mageza. Sakukaile ni nthawi kufuka kuja kumukula sitifunanso kuti muchedwe panoko chifukwa chabwerera inu kuno sizoti abwana alankhule pabwerera kutenga chimanga njeno tisachedwe koma ndimati ndinene mawu awiri atatu kunena kuti ndimanena nthawi zonse kuti kuyipa mtima si chinthu chabwino chifukwa bwana CEO tabwera nawo kuyipa mtima ndi chinthu choyipa. Njala ilibe chipani palibe zoti uyu wa chipani chakuti uyu wa mtundu wakuti uyu nimagwirizana naye. Njala ndi njala. Akanakhala kuti anthu ife timakondana wina ndi nzake panalibe chifukwa choti ine ndichokere kuti Longweko ndibwere kuno mpaka ndikakamiza kuti chimanga tibwere kunoko. Ayi ndikanapanda kukakamira kuti sindichoka chimanga lero usimwe nawandirani pomwe anthu opereka chimanga chalukokuno chimangachi alandire amene nakulandira. Pali khalidwe loyipa limene mulidziwe ndiponso anthu amene ungati muwadziwa kuwanenera. 1 ena akulandira chimanga asali osowa akulandira ena asali osowa. Timakambirana tili ndi information yonena kuti ena chimanga ichi amagulisa. Pamakhala kuti nauti okay ndifuna mukalandire chimanga poyambapo iwe mukakalandira ndi chaineyo ndikagulise. Sindingonena information nayo yalembedwa ndapasidwa. Bali ena yake Matisoni anatisiya amuna unadandaula kuti mkazi wanga amapita kuti chimanga chili nacho. Chifukwa chani? Wina wake takatenge chimangacho tizagulise moyo wa mtu unapita. Kuipa mtima. Anthu kunja kuno tikamati njala tu khainu makulya mtaoni. Njala ndiyopya. Ena akulephera kugona chifukwa cha njala. Kulephera kuzuka chifukwa cha njala. Takali pano takwera panopo tilandire chimanga pati ini njala. Sitinabwerere panopo kumva za Usi, kumva za munthu aliyense wa Chipani, tabwerera kutenga chimanga kuti tikadye. Za ndale tizisiye uko. Mmakamba za ndale anthu akakhuta. Simukamba ndale anthu ali ndi njala iyani. Ndiye pasakhale wina wake panopo kapena mukamapita mwamuona timgotele iyi chimanga mutenge chimanga lero. Zamavoti zotikambira na ulendo wina pano tabwerera zakudya. Komanso CEO ndilankhulelisi Mulungu akakupasani udindo ofuna kukhoma mphonyapo mukhomepo mphonya. Osamusiya munthu ati ndikabwana basino lero upanene kubwera kunoko chimanga ichi chisakanalandira anthu
mabana ina yake basakuti I'll do it tomorrow. Mimi bawe wakuta. Anthu amene okunga peleka straight akuipisa ndi awa ndikupita midzi kupeza anthu sakulandira chimanga nkhani yake iye ayisangalembane bwinobwino tifuna ucheni tilembe bwinobwino amene akuti tilembe bwinobwinoyo wadya ndi mkaza chendi anati mimba ili kunoko izizi kusiza chani izizi anthu andi a mulungu awa tiyapase chakudya matrake awo kuli chimanga to chinali kwanu nthawi yonse chinali kuti chimanga mwapase anthu amene salandirawo tiyesese alandire osatizo tapereka chimanga 2000 chakuti lero kani mene kwaita bankucha mwezi wa mawa chimanga chakachitenga lero akachidya chatha so osamangweneka mafiga akale tinapasa samango chisunga mango chiyang'ana amachidya ndiyeno ndikupempheni nonse aliyense paika adziwe dziko lingilanu chimanga chindi chanu palibe kupepesana palibe kuhongana chimanga chindi chanu mwenjira yapadera ndikuthokoza inuyo asiyo mulungu akudaliseni nditakuwuzani kuti sindipita mpaka na chimanga chigawidwe mwathamanga panayizovuta koma mwayesesa mukanatha kutuma munthu wina wache koma mwabwera muli apapa tiyaombere m'manja asiyo. God bless you. Amene kukonsoloko amene akusokoneza just give us the names. Kungopereka maina osokoneza ndi awawa ngati kuli kukhoma nkhonya dwe wakoma basi yena lazima yambiribiri ayichini kwambiribiri azimayi kuti atenge chimanga amene atenga masilikoko munthu alindinga koma wina wache ali pa office computer akumati wamoma ndipanga mawa jama abale yawo ndisakukaenda nikawo imanena kuti ine pamene ndili vice president wa dziko a president chakwera ananena kuti upite kumwera ukaone chimanga chikuyenda bwanji chitoyanga sikukhala kapena kumayenda magali moto mwimwe ayi kuyang'ana anthu akulandira chimanga midzi ndi mtawuni ndipo ndikadayendayenda ndikuyenda ntchito ndi akuluakuluwa anthu alandire chimanga chifukwa ukapasidwa ntchito mulungu afuna kugwirira ntchito anthu ake sizandale izi kuti oine ayiyayi anthu alandire chimanga adye ndiyeno olandirawo alandire inso muziyang'anisana kuti uyuno wamangwelembedwa nthawi zonse uyu nthawi zonse muzikapanga ripoti ambuya akudaliseni ndikakhale mkatimo ndikaonere pang'ono ndipite kulera kwina koma njala iyi ndiyatonse ndikhala ndili kuno ndionesesa kuti zimene anandituma president izo ndichite koma ndikanakonda kuti awiri atatu atamangidwa amene akupanga zimene zizi ambuye akudaliseni tikondane wina ndi nzake ziyenda mwadongosolo ngati ena salandira pazifukwa zina tiuzane njala ndiyoopsa ndi aliyense ambuye akudaliseni zikomo kwambiri.
Hey. Hey. Hapo asuntha kubwera chakufupi huku so that anthu asaende kwambiri achoke pa gate paja afike hapa akalandire azituluka mapita zomwe zikuchitika pa Pema mena na kuja nani kwa yabwera kunoko je vuto rubali bazi tana zina aba pepa abantu muzonesa izi zibwera chiro tawi Baada ya sikilize machadado gani napenda baada ya sikilize basi kuna na job yani kama sasa
awauzaso kuti abwerere. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.